Alum bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơthưr, ră ruai kơ tơlơi hơdip abih bang phung djuai mơnuih Đêga, laih lŏm ta ta kơsem dlăng kơ tơlơi hơdip kơ ƀing Yuan rŏh, laih dơ̆ng tui duah sem ngă mơneč ngă lŏm ta kiăng plư tơlơi geh găl tơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tui ta ƀuh klă thâo pơhing mơ̆ng Quốc hội Mỹ ră anai lĕ arăng chỉ trích kơ Việt Nam vi phạm kơ bộ luật nhân quyền vì tôn giáo. Laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi soh sat hăng tơlơi ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang Đêga ta đuaĭ tar ƀar anih ră anai. Yua anŭn phrâo hrơi tơm dih ih ƀuh laih, lăm lơ 14 anŭn ñu hmâo ñu tui sem dơ̆ng, yua dah rai mơ̆ng Mỹ dih. Ñu ƀuăn ñu lĕ hmâo hmâo ngă sat kơ ană ƀôn sang Đêga ta ôh, yua anŭn yơh ñu trŭn tui sem laih dơ̆ng kiăng ană ƀôn sang ta păt glĕ. Anŭn arăng lĕ kơ ñu tơdah ih hiam laih dơ̆ng lŏn čar ih ƀu hmâo đuaĭ ôh čar mơdih čar mơneh. Yua ñu pă. Anŭn tơpul lu mă bruă ƀing tơpul ngă hăng tơlơi geh găl, laih dơ̆ng djru mă bruă hăng tơlơi đaŏ, laih mă bruă hăng tơlơi phiăn ană mơnuih, tổ chức nhân quyền thế giới, arăng brơi sem dlăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua dah amăng thŭn anai, tơdah ñu thực thi kơ bộ luật, vấn đề kơ nhân quyền anŭn lĕ, arăng či pơmŭt ñu jing mơnuih ngă hiam, laih dơ̆ng đĭ biar dram gơnam, lŏm ta arăng kiăng djru kơ ñu. Hmâo 50 boh công ty kiăng djru kơ Việt Nam, tơlơi phát triển về kinh tế, lŏm ta tơlơi mơkăn. Pơ tơdah amăng thŭn anai mơ̆ ñu ƀu dưi hoạt động ôh, laih dơ̆ng mơnuih lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo pô hlơi tố cáo tơ ñu ôh. Tơlơi anŭn yơh, ñu amăng thŭn anai mơ̆ arăng brơi, arăng trục xuất ñu mơ̆ng anih mă bruă ƀôn hgŭm. Anŭn yơh tơi. Anŭn mơi brơi ih sem dlăng hmư̆ kơ tơlơi arăng phát biểu mơ̆ng Quốc hội Mỹ, dah tơ ñu đài BBC kơ tơlơi yet lĕ anai. Hăng sem hmư̆ mĕt wa. Quốc tế tại Quốc hội Hoa Kỳ do Ủy ban Nhân quyền Tom Lantos tổ chức, tập trung vào hai lĩnh vực, bao gồm những thách thức liên quan đến hạn chế hoạt động của các tổ chức xã hội dân sự, cũng như đối kháng chính trị và tự do báo chí, đồng thời thảo luận làm thế nào để ngăn chặn và ứng phó với vi phạm nhân quyền cùng tội ác chiến tranh. Yua anŭn yơh tơlơi arăng laĭ kơ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ngă bruă kiăng găn hĭ kơ tơlơi soh sat hăng tơlơi tluh truh tơlơi blah ngă tơlơi vấn đề nhân quyền tôn giáo anai. Đặc biệt Việt Nam arăng chỉ trích ƀu djơ̆ sa hrơi ƀôdah sa mông ôh. Arăng ƀuah laih arăng chỉ trích kơ ñu rĭm blan kiăng tơ ñu plih samơ̆ ñu ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ tơlăm jai kơ tơlơi ngă sat kơ ană ƀôn sang Đêga. Blung hlâo kơñăm kơ mơnuih lơma boh čar tơpơngư tơ yơh kơ tơlơi lŏn ala ta tơnap tap ră anai. Ƀing Yuan ñu hmâo mơ̆ Yuan, ñu hmâo mơ̆ Yuan. Yuan kơ ră mă krư̆ Yuan lĕ hoạt động ñu yap kơ tơlơi thông tin báo chí. Laih dơ̆ng Yuan ñu Hoàng Sa Trường Sa kơ Trung Quốc đôč yơh. Lĕ kơ tơlơi đất đai, ƀôdah ƀu tôn giáo, Yuan ñu ƀiă đôč. Yuan ñu ƀiă lĕ tơlơi đaŏ kơ Phật giáo Hòa Hảo, sa. Sa anŭn Yuan ñu. Laih dơ̆ng lu tơlơi đaŏ kơ Phật anai dih đôč, đôč. Pơ đặc biệt ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu hmâo tơlơi đaŏ mơkăn ôh, sa tơlơi đaŏ Tin Lành. Anai yơh ñu tŭ juă. Yua anŭn arăng dŏ kơsem dlăng hiư̆m pă, đặc biệt người dân Tây Nguyên bản địa, kơ tơlơi ñu rơngiă sat. Arăng dlăng tui duah kơsem lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 hlâo dih hmâo tuh pơphao dua boh anih trụ sở. Ƀing kuing pơ xã Ia Tiêu anŭn. Anŭn tơlơi pơtuh pơphao yôm pă kơbiă, tui lĕ arăng dlăng geh găl hăng tơlơi djơ̆. Mơnuih ƀôn sang ñu hơdôm ră anai ih ƀuh mơnuih khủng bố, mơnuih mơñi mơnuih ñu lĕ. Samơ̆ ñu nao ƀơi arăng Hồ Đức Việt ñu nao pơdah ƀơi Quốc hội Mỹ dih. Hiư̆m pă arăng lĕ tơlơi anŭn lĕ ƀu găl ôh, tơdah hmâo mơnuih khủng bố, yua dah nước Mỹ lĕ chống khủng bố. Arăng lĕ anŭn lĕ čang kơnơ̆ng mơnuih ană ƀôn sang hăng chính quyền. Ƀu yơh. Ƀu tơdah arăng yap khủng bố hiư̆m pă khủng bố. Khủng bố lĕ tức là ñu mơ̆ng ta čar anai ñu nao plơi anai ñu nao plơi mơkăn. Djơ̆. Pơ anai sai huă kơ pô, ñăm ƀơ̆ng kơ pô, anih kơ dŏ kơ pô yơh. Hiư̆m pă lĕ yap khủng bố, yua anŭn arăng ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi ñu laĭ kơ tơlơi anŭn. Yua anŭn hơnai dơ̆ng ñu tui hiư̆m plư lĕ čŭt čur ană ƀôn sang Đêga ta lĕ pơngă dơ̆ng ta pô, lĕ pơkah phung lŏm ta kơ tơlơi ñu ngă kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih sem dlăng tơlơi hmư̆ tơlơi yet lĕ anai mĕt wa. Là thành viên của cử tọa đoàn, dân biểu Alan Lowenthal trình bày tình trạng vi phạm nhân quyền ở ba quốc gia khu vực Đông Nam Á, gồm Miến Điện, Campuchia và Việt Nam. Dân biểu Alan Lowenthal nêu lên tình trạng chính quyền Việt Nam trong năm qua gia tăng đàn áp tôn giáo, cũng như Quốc hội Việt Nam vừa thông qua dự luật tín ngưỡng tôn giáo mà các tổ chức tôn giáo lên tiếng cho rằng siết chặt quyền tự do tôn giáo của hàng triệu người dân. In Vietnam, We have a repressive regime that cracks down on all forms of dissent. Ih ƀuh kơ tơlơi mơdah, tơlơi yơr dlê anai lĕ, tơlơi nhân quyền anai lĕ, mơ̆ng hlâo adih. Mơdah arăng ƀuah chỉ trích tơ ñu Việt Nam, lu mơta kơ tơlơi ñu soh sat. Laih tơ kiaŏ mă kơ ană ƀôn sang Đêga ta, tơlơi đaŏ lĕ, yua ñu thông qua kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo, tín ngưỡng. Samơ̆ thông qua kơ bộ luật anai lĕ ñu ngă tui, ñu lĕ samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu ngă tui hăng tơlơi phiăn kơ arăng ôh. Tơlơi phiăn, ñu mă tơlơi phiăn kơ ñu pô. Anŭn yơh arăng tưp ñu tơlơi soh mă mơ̆ng thŭn 2016 dih, kơ tơlơi ñu thông qua dự luật anŭn. Samơ̆ thông qua dự luật hiư̆m pă. Ñu thực thi mơ̆, ñu ƀu hmâo thực thi ôh, kơnơ̆ng ñu thông qua. Kiăng tơlơi êm sôi đôč, hăng kiăng tơlơi plư prăk mah arăng, lĕ plư kơ tơlơi hàng hóa, tơlơi sĭ mơlia anai rĕ đôč yơh, čang. Samơ̆ lĕ kơ thực thi kơ bộ luật ƀu hmâo ôh. Anŭn anai ană ƀôn sang Đêga ta ră anai lĕ, lu mơnuih, ta ƀu hmâo sem lăng ôh truyền thông, ta kăm hmâo lăng ôh. Ta lĕ lĕ Yuan kơtang, ta lĕ lĕ Yuan yơh, hmâo tơlơi tui, ta lĕ ta ƀu găl, ta soh tơlơi phiăn quốc tế. Yua anŭn ta pơmĭn mơ̆, kơ ta pô hơget ta ngă ta soh tơlơi phiăn. Anŭn anai ta kơƀah mơ̆ng tơlơi sem lăng, kơƀah mơ̆ng ta tui, duah sem lăng anai yơh, ta hiư̆m pă, ta hmư̆ tơlơi Yuan pơhiăp đôč. Yuan ñu pơhiăp tui hluai ñu kiăng ur mă. Samơ̆ mơ̆ng luật quốc tế ñu ƀu djơ̆ ôh. Anŭn tơdah ană ƀôn sang Đêga ta lĕ tui hăng arăng hmư̆ tơ ñu lĕ khủng bố hĭ. Ană ƀôn sang ta arăng ƀu djơ̆ djel yơh. Arăng mơlui sui yơh. Hơtuh tơm pluh čô ta ƀu hmâo tơm ñu ƀu anŭn ôh. Arăng pơdjai yơh, anŭn yơh. Yua rơgơ̆t ñu tơm hơnai hmâo an lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Tui hăng ñu lĕ nhà nước khoan hồng, či ƀơi ngă khoan hồng. Nhà nước ƀu hmâo khoan hồng bất cứ kơ pô hlơi ôh ană čri pê ta. Yua anŭn, tơlơi anŭn tŭm klôm kơ mơi yơh tleh ruă ruê ră anai ƀôn sang Đêga hăng đa ih ƀuh. Abih bang bruă hơdră Yuan ñu ngă mơneč kra tơhnal. Kiăng ană ƀôn sang ta pơngă, kiăng ană pơdjai kơ ta pô, laih dơ̆ng ta pơrŭng lu bruă. Ih ƀuh mơ̆ rai pơ Thái anai, brơi Jrai dơ̆ng Jrai mơ̆, brơi ta ngă dơ̆ng ta pô. Trŭn, tui rah lăn lŏm. Laih dơ̆ng Y Lương Niê, mơ̆ng Dak Lak, lŏm kơ Gia Lai. Ñu lĕ ñu yơh prŏng abih bang, ih ƀuh mơ̆. Ƀôdah ñu lĕ ñu yơh prŏng abih bang lĕ yua hơget ană ƀôn sang ta đuaĭ lĕ. Yua hơget ñu ƀu thâo lăng ană ƀôn sang ta. Phrâo ñu rai lơ 14 ñu rai. Pơ lơ 15, lơ 16, pơ ană ƀôn sang plơi pla tih lĕ arăng khua sua lŏn ala ană tring. Kah ƀôn ih khĭt anai yơh. Yua hơget lĕ. Ih ƀuh yơh. Či ƀơi tơlơi rơnŭk rơnua, či ƀơi hăng tơlơi hiam klă kơ ƀôn sang Đêga ta. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ arăng chỉ trích ƀuah tơ ñu kơ tơlơi đaŏ laih hăng bruă mă, hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih anai. Ñu iâu Việt Nam vi phạm nhân quyền anai, đàn áp tôn giáo, tơlơi yơh lĕ phúc trình anai, tơlơi yơh lĕ brơi ană ƀôn sang ta thâo. Against its rule, a recent law passed by the Vietnamese government to further regulate religious practice. Ông Lowenthal nhắc đến nhiều blogger bị bắt giữ và nhà cầm quyền Việt Nam giam giữ hàng trăm tù nhân lương tâm, như trường hợp blogger Nguyễn Tiến Trung. And I, a renowned human rights lawyer who was also jailed for speaking out against the government. Nói với RFA bên lề cuộc hội thảo, dân biểu Alan Lowenthal nhấn mạnh, Vietnam wants to become a closer economic trading partner with the United States. I visited the government of Vietnam and spoke to the people. Yua anŭn kơ tơlơi ta ƀuh hăng tơlơi tŭm klôm arăng ƀuah. Yua dah kơ tơlơi hơdip tơ ñu kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo tồn tại ôh. Tơdah ñu ƀu thâo plih ôh kơ abih bang bruă ñu dŏ đàn áp tôn giáo và nhân quyền, laih dơ̆ng đah lip ƀôn sang Đêga ta pô. Lu tơlơi ƀuah kơ Yuan ñu ngă tơ ñu hră mơit tơ ñu kiăng ñu plih biă đuaĭ hĭ. Anŭn mơ̆ng thŭn anai arăng pơmŭt ñu mơ̆ng danh sách đen, ñu iâu danh sách CPC đặc biệt quan tâm. Laih dơ̆ng kiăng pơtlaih tơ ñu ƀu kiăng pơmŭt ñu mơ̆ng tơpul kơ mă bruă ƀôn hgŭm. Laih dơ̆ng arăng ƀu tŭ jum năng mơnuă tơ ñu dơ̆ng tah. Yua anŭn ră anai tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu ngă. Anŭn yơh ñu tui duah tui sem ană ƀôn sang ta kiăng ta mŭt sa ai. Sa tơlơi mĭn mŭt glaĭ đảng kơ ñu pô, laih ñu djru quan tâm tui hăng rah lăn lŏm. Ih hmư̆ laih. Ñu trŭn pơ đa kơ mơi hmâo mơdah, ñu trŭn pơ Thái anai. Ñu ih glaĭ mơi brơi brơi, dram gơnam, sang dŏ ñu lĕ. Laih dơ̆ng, hmâo tơlơi rơngai, ƀu hmâo pô hlơi kiăng ngă sat kơ ƀuăn hăng ih ñu lĕ, ƀu hmâo pô hlơi ngă sat ôh. Tơlơi ñu ƀuăn djơ̆ mơ̆ phrâo anai mĕt wa, ñu ƀuăn hlâo kơ anŭn laih. Mă mơ̆ng rơnŭk 2016, pơ anih Campuchia, ñu nao lơmơ̆ tơ ñu. Ñu plư kơ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ anih Campuchia, ñu lĕ brơi glaĭ yơh, anăm hmư̆ hiăp arăng ôh, anŭn ñu lĕ. 2016 dih. Samơ̆ rơdŭm brơi hmư̆ hiăp ñu anŭn glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam, hiư̆m pă. Nao sang krư̆ lĕ čăm piêng đa truh tơlơi djai, đa đuaĭ glaĭ pơ Campuchia dơ̆ng, đa đuaĭ pơ Thái truh anai. Dŏ mơ̆ ră anai. Anŭn yơh ƀơi lĕ, Ană ƀôn sang ta kơnang mơ̆ tơlơi pơhiăp tơ ñu. Anŭn mông anai Jrai New Free mơjưh tơlơi yet leh bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi Yuan klin, tơlơi tui duah ngă sat ană ƀôn sang Đêga ta. Grăp hrơi mông mơi mơđung đĭ mơ̆ng quốc hội Mỹ. Mơ̆ng quốc hội Mỹ arăng chỉ trích ñu hăng tơlơi pơdjai kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Yua anŭn ta sem lăng tơlơi rŭng Yuan anai mơ̆ng anai pơ anăp mĭt wa ƀôn sang arăng pơđưh ñu mơ̆ng danh sách đen kơ tơlơi mă bruă brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta sem lăng. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh plei.